كما أرسلنا فيكم رسولا منكم يتلو عليكم آياتنا ويزكيكم ويعلمكم الكتاب والحكمة ويعلمكم ما لم تكونوا تعلمون. بارك الله فيك. АллахӀ Дала беркате войла. ما شاء الله، ما شاء الله. ماذا ХӀун эр ду ас? ВаллахӀи, ала дешнаш ма ца гардо суна. الحمد لله على نعمة الإسلام. АлхьамдулиллахӀ, АллахӀан хастам бо вай, вай бусулба хиларна. АллахӀан хастам бо вай, Цо вай хӀокху некъа тӀе дахарна. Цо хӀокху тӀе вай ца нисдинехьара, вай нислур ма дацара хӀокху некъа тӀе. Къуръан Ӏамадан кхета атта дина ша бохуш долчу къамелехь АллахӀ Дела ма бакъдийнакх. Цхьа а хӀума дӀа ца яздина ас. Цо Къуръан доьшуш доккхуш долу гӀалат хӀума дӀаяздан дагахь вара со, делахь а ручка Ӏоьттина яц ас хӀокху тӀе. على تلاوة الابن أيوب، كم عمره؟ Маса шо дара цуьнан? 12. 12 шо ду. 12 шо ду цуьнан, Ӏарбо маттахь кхеташ а вац иза. 604 агӀо йолу жайна шен маттахь доццушехь, дерриге дагахь хууш ду цунна иза, вайга цхьа а гӀалат даккхалуш дац цунна. Хьуруфаш схьадахаргахь цхьа а гӀалат дац цунна, я хьуруфийн сифаташкахь цхьа а гӀалат дац цунна, я мадданаш озаяргахь гӀалат дац цунна, я гӀуннаташкахь, я сацаргахь, дӀаволаваларгахь, я хьуруфаш юккъахь йолу хенашкахь цхьа а гӀалат дац цунна. Цхьанний кепара ала хӀума дац вай хӀокху къираатехь. АллахӀ реза хила хьуна, Аюб. АллахӀ реза хила хьан дений, нанна а. Ирс ду хьан иштта да-нана хилар. Иштта церий а ирс ду хьо санна кӀант хилар. Иштта берриге а нохчийн ирс ду хьо санна кӀант хилар. أنعم وأكرم، أنعم وأكرم. АллахӀ беркате войла хьо. ХӀара доӀина жоп луш хан хиларе сатуьйсу ас. Хьо ваккха а хилла, хьайн махкахь Ӏелим стаг хиларе сатуьйсу ас. Къуръан охӀлан имам хиларе сатуьйсу ас хьо. Цхьацца гуламашкахь Къуръан доьшуш гӀарабовлуш бернаш бац ас буьйцурш. Къуръанан Ӏелимнехах цхьаъ хьо хиларе сатуьйсу ас. ХӀокху Ӏилмангахь иштта хьо кхин а саваларе, кхин а хьо къаргане вахаре сатуьйсу ас. Тафсир Ӏилма Ӏамадарца. Нахьву Ӏилмангахь, иштта сарф Ӏилмангахь, балагӀатехь, иштта насих, мансух, дабт, расм, дерриге Къуръан Ӏилманашкахь хьо къаргане вахаре сатуьйсу ас. Муткъин волуш Къуръан дӀахьоьхуш хьо хиларе сатуьйсу ас. Хьанна хаьа, цхьана дийнахь шайн махкахь болу Къуръан охӀлун шайх хилла ма тарло хьо. АллахӀана хала дац-кх иштта нисдан. Жоп хир дац те вай доӀина? آمين يا رب العالمين. بارك الله فيك يا أبي. بارك الله.